Ini lagi malo po suke untuk Pak Pyong. Sukenya out. Karena susah bambu talang. Jadi kita gunakan kalungan rokok. Ana le perlu dobe bitti toh. Ya toh na dibalik. Nah yan nakita ng kampung biasa di ko di Pemaliki baliki. Iya. Ana tore di kampung Pemali. Ya. Di Petor Pemali dalam kampung le. Jadi di beritu ay tek done lutu. Di done lutu to na. To na. Iya. So ayan na tibalik ino kau tas ulam meduk ule ke kapoy yang lalu biti doan ule. Biti doan lu. Ya di sa isinya. Kono baba. Kono baba. Ya mto na kapuan ni pedonan lu. Dari di balu te may ano. Te may pohon na si sangot. Sangot na talong pulo sabi ke lo jala ko pa kampung ini. Pa kampung. Kita leleng kita kalian leleng. Iya. Kalian namun nare itu. Pirang ngoto te dia sama itu. 5. Oh, 5 ngoto siya ito eh. Iya. Udah siya tas ulam may le. Oh ya tunde tujung dulu si 20 ya 8 ala bilang makan dunia. Saya menjadi sudah 10 tuh. Gapot ko ini teh. Ini kepala. Na inatain dari talang kiri tanan ni dulu eh. Ada dia pasibiti. Dari may sibiti. Yo. Muy bibit si Melo di bado may na may biti marampo kay di tanan ni. Para kaya. Oh. Beda dua kita bosku. Iya, lam apiong kita indah mo tu tim apiongnya. Sama ada Semperton. Sama Semperton. Oke, bagi teman-teman dekat may kumuntundoy kanta Majam-majam. majam. Oh. Oh. Napo kasubukang bang pati ka sama yung harapan Bila na kanday api mo tu ile. Salah yung yung gua nakandiapin na kayo maripo. Dilapik-lapik di murada. Hindi masalah yan. Ada yang dumikap mula na pangit ito. Dan loy mo tuwal lang lo eh. Mula na pangit ito. Ada ni paano may iya. Ito, mula na pangit ito. Ada ide ko bago may kinna. Kung matatalangan dulu le. Ano ni patao karong. Yo. Bagasikan. Oh. Korek. Biasa ko minit ito. Iya. Panggaw, kalaki, 10 litro. Din ito. Oh. Oh, din itu ak. Yo. Din tu kasi tuwang bata le. Din hindi ito yung, tabi ki. Dokter mesuk. Yung, labis ito. Ba, ang suso. Diro, madidiro to. Nastay nga daw kito na mulai mesuk. Ito ito ka dun. Saba, nasanga to, nakanalam di mo din na to. Manimili kan oke. Wan ni pochi kon na basi itu suke. Lon nurus si Oke, sini. Pasiraw. Kandi matani kiden adin na, jadi di Pasiraw naman yung jali. Ya kaya ako kulurok ko na ako kalay na ako paporek ko kumanin na. Sa sida do ember. Jadi sisi to nun. Jadi ano yung patamaki na kuya, nasang tumapay na napataman namin. Jadi misto. Pari di patamangki daw, patamaki. Kupato ro na kuya, kaya yung kumaparutok. Miyaw ni siya. Ada kwan de pochi kon na basi itu suke. Olo ka Seti, naman seti. si Sugan. Enggak ada tuh mana itu. Ah, ke selti seni hindar sang to. Selti oh. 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 Oke keluarga, nami wala pila may kumuta. Papi ko sola. Pa ini bigyan Totoo na pagulo man ni mama. bangki ituak. Tapo mo ko. Nala tapo na yung dayo mo din. Ang nanya na mulai mamelo tek para mi lutot di bang kuy. Yung bira mo palang ulpiya. Niludo ka totoo do may pa.
Si Bang Sia kadang-kadang Mel, kadang-kadang Acara anak tuh, tahu para itu tuh kan tuh, Iya. Nah, manimilig ko ito do kampo, diyan pira man itan na. Tao do kampo manimilig Kalau yan. dino saya nak di sisang kono na ko latan day nang yan to ko. Makande pa ben nalan. Nagwaya na ko. Okay, sa timba rito hindi Sentani di belakang Basarnas. Jona benena lo na Ah. di nalapat tamali. Siapa tuh ada kawan-kawan yang dekat-dekat sini yang lagi perai hari ini. Mari kita bergabung di sini. Ah. Oh. Paling tundo na tundo. Dalam sumber sudah mai. Eh? Sudah mai deh. Okay, otto pumba na yung pito. Hindi ko Sentani. Oh. Oh. Tabar ka ni Gian ito apa di timong tuway lo. Apa le? Mo tumotor sa ni kwali talo na kay. Kapwa mo. Nakan na to justeng am to kay justeng wala na lento kuno ka na. Si Pira to kapay dulu. Ya tuh ada pa mo 7 Dari para lang ben na 5 juta tumalako sesek. Kalau abi 20 juta ko lihat nih bina. Ay binatang ko sing di puna labang ko na din no. Dari mo narong-arong ko pa. Sing do may para na la din no. Kamu nih, tadi aku mau balik ke bergerak tuh. Cara pampitla apyong. Iya, Oke. maksudnya mumpa kamasyan dugo to pira to. Sekarang kayak Isan di Rizal lama Pyongki. bulan mau dapir orang Margaret ada acara apa? Acara keluarga ada apa tuh? Kamu sangalor ilo din Apyong. apa? Bagi ko. memang kan tim khusus. Kilo pak makan di bayi dulu. Para mi pagawin do. Oy, naloy mo to ano tet? Ano menarik kepada gue? Talang. Hindi naloy oy. Daun kelor teh. Oh, lama kapurong ki. Oh, oke, to ang mo kila. Oke, Renida Salino, ada Om Dani Kalatiku. Oh iya iya. Oke. Belakang polsek kah? Belakang polsek kah kate? Di sana Pak Matius. Oh, Pak Matius. Pak Matius Salino. Matius Salino. Belakang polsek kah kate? Inan. Belakang polsek. Iya. Oh iya, belakang polsek. Oh. Prianto Barung, oke, Gayana, mau perantau Papua. Tas nasa mau gibong binatang. Oke. Oke. Bagian mana di Sentani ini bosku? Di belakang Kapolres sekarang kata? Belakang Basarnas. Basarnas. Oh, oke. Talo apa di Paido lo? Wah, ini mo tu kalau si gimana may kampus si kapon na to kan eh. Wah. Siya Sambako Sarungong. Ya. Iti mo ko mabay. Wah, apakan di bay mo boss ko eh. Lipakan mo kabay. Lipakan di bay. Wah, no. Taruh si kapon lang iti amay nelu eh. Wono. Ban na to. Weh. Oh, wendo si sama ito kan ite dong. Apa kan di ben? Apa kan di bay dolo? Ta tira to apa kan di bay inde? Oh. Oh. Apa siya to di ben ito, Be? Pakan konsentra to. Konsentra. Awang pakan misa kando. Misa sak. Awang misa sak. Dalle talo. Dalle talu, oh, talu perbandingan talu le. Oh. No summer to kanina na misa ubay so. Wah, si dia le na. Pemakan candu ka to alin na le. Iya. Si summer to apa? Yang kita si 2,5 na 4 hari rin kan. Si 2,5 juta, 2,5 juta na 4 hari. Weh.
Oke, dia nakakapuan na di balukan no pito. Oh, si kapuno na asa ngayon, si sawa na asa kita dong eh. Mana kung tiro bay. Kumban na to. Kate. Oh, boy. Awon do tiri boko na susubang may papa marata liwiro eh. Oh. Hindi. Weh. Ah. Tak boleh panggil kita. Woi. Weh. Si anu menteri kalandon nanti apa ya? Oh, menite inde Jayapura pito. Inde Sentani di belakang Basarnas depan di inspektor terkapar sakana yote. Siron no bandara. Bono Pak Se. Oh. Oh di pembungan mari tama tu kanden. Yan naman kadidio di pembuangan bangari ya. Oh, tatiri ki komande. Are nelle palungan le. Dia palungan na iwan na wey. Oh, indo wey. Woi. Si Pira tu nak bayar dulu. Dak 2 juta nang bapa tu mai. Ya. Oh, sudah 2 juta par mai. Na tak ada kay na so tak ko kay dari na le. Iya. Na bibit si kapo mi londo kay amu ya si 2,5 juta. Itu kasiran itu mane 5 minggu to. Mana? 5 minggu to yo. Nete sangat ponte. Setengah bulan mate. Oh, mana sabulan te si parang te. Oh, wow. Si talong bulan mo kay bayin dulu kampung ke sama te. Ko itong kusuler ke kampung gitu. Wah, nakaan sulit to nak benjen na. Hindi kana diwalo. Weh, ya kena bisa diwar ke kampung te na lawa ku waduga, kumisa te ken na bisa pa. Tak ada bisa le. Weh, ko indo eh. Yo purentiri lang kampung to Chiko di Cameron. Kok di Cameron ha? Ya tu tahu dulu na pore ke sekalan dong ke Pak kampung dulu na pore ke sekalan Cameron na berdiri tu apa? Talinga le. Telinga berdiri. Hitam. Tak ada pore penduduk dulu Pak kampung dulu ke kalop itu talingan na. Mimbo para kapuan na bay. Setiap mai kita na pore ke setiap mai le. Telinga. Paya talingan na tu bendok eta na pore. Ya. Jadi muya kapua tu magusan na ke din tu mga taon na lim na yayan na to bitu na kya. Hindi na si Sentani ta iskandapi bandara. Oyo, Willem, Sari, Patinggi, mai ko may. Bandara pili. Ito ina itin. Ya itu ndok ito. Ayatin. To mi foto ina. Oh. Kete lo, yar kete. Oh ya tele di ya tele guys, may komuta jam-jam itu. Oh. Halo poli ha. Naman ni dadi tampo sulit dalam kampo bulan ko te. Te, bulan 2. Iya. Oh, mane 7 bulan le. Bulan dadim na. Iya, 7 bulan dari nen sama mete rek mulai ya. Woi. Oh, do. Ko yan ang sa ulit jo mane dina sa komputer do. Lumayan. Untuk alian untuk temo pala na. Oy, laki anak kamu teh. Iya ya mari satu. Satu meran bukaan pira mo teh. Oke, no pasang bisa kirim nomor HP-nya yang pelihara babinya. Oh, oke. No pasang ya. Oke, selamat pagi, mantap Rina tulak. Gisto. Pwede tumatuwa din anak-anak di waluk. Tayo dipelihara rasa kamu teh. Yang penting mitiro pa Iyo. Si Pira mo to temo tu si Kapuana. Ona si Pirong si para ni teme. Ki dibalukan ni teme. Ambil si 20 le. biasa na dito si 20 to. Ya de ke penduduk dulu. Asalan na pura yan na mo si 20. Asalan na pura yan bay. Tayo na tawa-tawa ikidipukan ya. Oh. Weh, indo taruh. Yor kumbit na tayo ni pasiwanding. Dito yor ape ka na yo eh. Oh. Biasa kian yan po si Potowarim si sabay taruh ka po ay tiro pwede pa yato te mo eh nang. Oh. Taruh ka po na kali.
Oh, na Om Yunus tuh kila. Oke, Selti Seni. Iya, Om Yunus. Iya. Pakai marinator. Ada yang berbicara teh Selti. Apa ini pula teh Selti Seni le. Atau monitor teh. Oke, William. Seri rampung boleh demi kampung om pinti. Iya, saya kantor teh. Mana yang kurang pun di sana tanah Papua teh na. Oh. Yung loli itu baik dulu. Oh, jis tu apa acara apa bulan Pak Set? Dia teh set lah di Perampo. Weh, pijantan le. Tar di Singapura ni. Ya na Pak kampung na pore de ke sikaran itu Kamorona tu bai. Karan do Kamorona na suste talingan na ta na pore ke Kalope. Na malotong. Yan na yamo to dinas ang sistema ito na. Wih. Na Porelio yan. Yan nakita ki kampo di Meloki to ito isuste. Wih. Lama halip para perampot tu set. Tu apa halip perampot tu apa Adi. Oh. Kuman disiar kita biti na lang to ke di pakande na lalo ti di man na solan daw ki. Ada dukit tu na woko na. Oke, inde Dunlop. Oh, sampai Dunlop teh. Oh, Dunlop. Bari sa Dunlop to le sel ni. Iya, Bapak Kamal subang kasor boko na. Dati may tae bin sa bulon ti parte mi. Pira sa nga po te, pira minggu mo te. Te, iya, tinabiti pa ka te. May tae sa bulan le. Coba tanya, bisa kah kirim babi ke Wamena? Oke, no pasanggaria. Waduh tala, sekali na kamu na ita kita nih kamang kirim le. Le, sekali na pidiala le. Kita ke Wamena. Naku bisa kah kirim babi ke Wamena? Oh, bisa mengasih ya ke si Pati. Oh. Ni ate manikian ate may mane pirangal lo dadin na te. Weh. Oh, mga busaw dito. Busa. Oke, komplek Toraja Sentani. Oh. Ada yang bisa ngadulop? Oh, banda pirok ko. Komplek Toraja deh ya Sentani sangat dulop le. Yan ni to to. Iyo. Yan na ta gamay dun la ko. Oh. Tak apa tamu le ompit. Bay rasule mo kung ilang kampung tayo siapa? Bayan lo Jumat Syari kesalamat ke si halangan. Oh. Iri si yung loli buko na taro. Kasi siniri kanina ni Ben di pa na ato may susun na taro kapon lang yun. Ito era ni Ben tambay. Oh. Tira kada warape na to om. Yato kabuan na ito ini na minat na to ompit. Aprianto Barung. Oh na do pa na no. Tandai ka to nomor ano pa ase, yang mau mi telepon. Nah. Jantan. Oke. Kopi jantan teh 95 teh we. Oh. Oh endo tar umare teh 95 ya. Kuy. Bukuna sa kilan teh. Tae bukuna. Oh. Taruh po na. Ano mo matua mo ke malopok kile. Tayo pa rin matua tayo may ile. Oke, jadi untuk ompit. Oh iya, telepon mami bos. Iya, weh. Oke, jadi mau iya Aprianto Barung iya, telepon mami bos.
Kasi di masih utama si Jojo mi. Oh. Yes, kelmang karena di Kemiri. Di Kemiri. Oh. Oh, Mbak. Oh, yan isa tayo jadi. Sel. Tak apa di Kemiri teh. Iya. Oh bisa pa ya di Puan teh. Bisa pa di Jantan. Aktif pa Jantan di teh. Iya. Oh. Ada ini rekayasa tandaan itu. Iya 15 dia teh. Oh. Weh taruh. Berdiri. Telinga berdiri. Hitam. Bokok semua kesoro salah na kaya. Duku na salan teh buku teh na kana. Sa 15 mo nakuha to ang pakandena. Oke. Lopez natural doro pa. Oke, apa sampai. Pira misulir ke kampung bos. Wah, Mbak tuh juga marah ke Sabtu kata Eva tadi Mbak tuh pirannya. Pokoknya hari Kamis tuh acarakin deh. Hari Kamis. Acara anak keluarga ini deh hari Kamis. Ya. Oh. Kejantan. Oh, dari luka yang sain deh. Oh, bebe iya. Tak ada tuh makanya di Kebiri tuh kapuan na. Ya tuh bosku. Nah. Tuh makanya di Kebiri le. Oh, dia pada main Papua dulu kali. Papua. Mang apa laki le? Laki minta na bay minta kasama lang kita. Oh, iya. Do pa mi pokari kay nomor amin na telpon mo tayan, mga mali ba ito ante sa boss kinde. Baru nomor pira nomor amin be. Nah, saya kamar sudah tahu ni siapa. Oh, iya, saya mau kumin de bilos lan kaya na Sat. tapi dulu tuh rawa mena na lambe kiri ka direk ke. Oh. Oke. Oke, 3 Octavian lupa nih teh ini kan sentan nih teh. Apa kan diwai? Kue. Oh, ndo kiri teh bayi ndo. Lompo ne rok kue. Kue. Ya na lebu teh batu sanga, lebu nami tidak ada yang tere teh. Ini 20 juga teh. Karena saya pator kamu tuh. Oke, jangan lupa oleh-oleh Om Pit. Oke, Chandra. Oke, inden koya, inden koya, meriksa koya. Joya, mandila lah. Mambira ako le. Ojo ko yan na. Iyo, yor koya na ni. Oh. Koya. Tende bain na din na te pa Indo bisa to, pa Yunus, pa Inda. Iya, Om Yunus. Den na din bain na din na Om Yunus na nawalok. Oke, yelpin warung alami. Baru tamale mati ikan deh. Oh iya. Oh ngamo. Mi torduka pa kan deh ke Mialdi. Toron na cara ke. Oh di amo itu. Iya. Bisa deh di band. Oh, tinggal mah di band kan itu. Yan na sama-sama teh, misa ubay kan dito, sama-sama teh. Iya. Iya tindi jo. Ito apa anaran na pindua di band ito. Dua baik. Yan bisa. Iya. Pirang kali udah dino teh? Talung minggu.
Diyan naman isang bulan. Tak ni ran lagi mang kay man le so Iya, madi mudingin le. Mani Ete, berada. Ako nang pakandin eh, tak aku jualin itu ndak. Hmm. Nah, dia dia digarkan dia karena sedikit dia kan kira di ilan tau. Iya. Dia tas jual. Marin ko kita namani pertama. Saya mana berak susu tu baik ya. Maradawang ni. Kay madigin nila. Iya, kemari. Saya naik tu wayan tau. Pak Joran lan. Oke. Yoven Toda salam terus. Oh sukses terus Om. Salam dari Bajawa Flores, Nusa Tenggara Timur. Oke, terima kasih. Salam balik ke Bajawa. Weh. Kandangan raka Pak Set Salino raka Teus. Oke, iya. Kandangan Pak Set telepon mami ke den mi para lui. Wah. Yang itu data selesaikan lo. Oke. Denny Pesindi, Om Yunus di belakang itu Ompit. Iya Om Yunus. Dapat telur kemudian nadok ima bengkel deh yo. Bengkel mobil le. Bengkel Diko. Iya. Lancar-lancar saya kat usaha dulu, Mbak. Lancar-lancar saya usaha dulu. Tak emang ngomong le. Sampai anu nan. Ya kayak itu jaminan itu tahun 2000. Ini mantap dia tak tuan. Budak mutu atau budak bengkel tu temo jadi bengkel-bengkel tu Jawa. Ya mau saing gila. Iya. Denny Pesindi di belakang SAR. Iya di belakang SAR. Oke, baik bosku. Oke ya. Berarti. Oh, bawa boleh di anu ya, di Kambangan itu bayi dan le. Bagian kan le? Iya. Di Kambangan dulu kayak bawa. Di tanah Kambar susi masya Pak Kakande dan doa linggo teh. Dan kian kabay di Kambangan. Bawa Kalembo. Oke, Aprianto bareng kuan ni Om Yunus salam ana Om Daud. Salam ana Om Daud. Tendra ke Om Daud. To yo meyan ni na. Ko ya per sana. Om Daud. Bingung na Om Daud tumban na mo. Apa rasangan aku nak kan? Adik di Papa Apar tu Om Daud. Pak Anti kah? Pak Anti raka. Tak apa dijawab itu. Halo Isa. Selamat pagi, salam santun. Terima kasih Isa. Suyuki, salam santun ya. Ini lagi pelihara babi. Iyo Panti, ya mo. Yo Orso totemo. Yo Joko ya. Yo Arso, iyo Panti to mo ano tandai mo. Pantasan na ko ina na ko. Madi parubak tedong ka itu. Bukan tedong ini tapi babi nih. Cuma badannya seperti tedong. Besar sekali. Masaki juga. Denny Cindy, salam sama Om Yunus. Dari Bapak Cindy Dunlop. Salam dari Pak Cindy. Oke, Denny Bapak Cindy. Jenny Umi, mantap Om Daud. Iya. Jadi kebenaran ada. Ya perkabar tak tanya wala aku tu le. Padang aku. Kalau aduh kata perkana Pak Sinde. Pena apa nanti tina? Hah? Oh, pena apa? Na pisan joto batas ko jo mai te. Sen joto. Iya. Na pisan lah ko to. Tambahan to 5 meter sa pulot ka meter. Dadi amo na miyo titi. Iya. Nakadaway minti ayo bok tayo. Iya. Oh. Kosong. Apa? Kosong tu pira mane di patama may apa? Oke, Cindy pertama mengopo di Balur katu anak kabay ambe. Di Pikapuy. Di Pikapuy. Ya.
Tak di balok tu kawain dia lah sebab di pick up ya. Oh, Bapak Cindy pada zaman. Belum lah. Iya. Bisa banyak banget. Oh. Apa liti bang mereka? Apa nih? Lagi selesai ke mereka? Tak siapa? Mana mo kayo tikan na. Oke. Ay patas. Wah, ada lupa. Tak siapa le? Nakabot tuan rumah na. Oh. Wih, ini dari pare sih kapon atau ada lisa na. Apa miru? Kopi. Kopi dulu. Oke, kita kopi. Mira kopi. Woi, wah depai. Oke, Marsiana rombe singa-singa di sorong ompit. Wah, taruh rumah bela tu sorong le. Ya, waktu biram pi yan na di siapa tempo teh. Tak siapin na mali pia dulu kampung. Bisa pergi toro-toro. Dipasang hotel. Namang kamar ka dilo apa tu suke? Dia mau kartu apa? Oh. Hai, mantap dulu kali. Ano ya ko tundok lagi jo, masuk gigi lah. Masuk gigi. Tang lebih lah mau lo po. Gigi naman lawan pun. Ada lagi temanku Bapak Tika. Salam buat Bapak Tika. Oke, jadi besar Bapak Tika. Untuk ya? Ya. Oh. Oke. Jalan-jalan ke perbatasan Papua Nugini Ompit. Oi. Jijini Umi. Kemudian Bapak Tika. Aprianto baru nak jalan-jalan ke perbatasan Papua Nugini. Wah, detok dulu le. Barang itu perbatasan tu. Yo Palu. Mampir apa aku le. Oh, perbatasan PG. Iya, PG. Batang tete pelak tu. Talung tete lah. Tete di mana sih? Kami long teman. Oh, Madian Parubak. Lokasi di mana? Di Sentani. Di belakang Basarnas. Pulau Apyongki ya. Oke, Adonia. Papahan, oke. Selamat pagi Ompit, ada di Papua Jayapura ya? Iya betul. Ompit datang kemarin sama tim ini dari kampung. Denny Posindi, Pong Ciko, oke Pong Ciko, Mapangan ya. Oh. Ya, li Papyong itu. Oh. Mana kuntir tu lo Papyong out dipakai. Oh, di sini makamban nih. Jadi lo apa dulu suke. Jadi yan naman ka di susaydo kayo daw kita ulit. Oke, Bang Duda. Oke, sangat TV. Salam dari Doyo Baru. Misal Doyo Baru. Oh, membela kira. Oh ya. Masuk gigi Ponciko. Oke, masuk gigi. Mas saya masuk gigi kita Ponciko. Wah, si pada di Papua. Heeh. Ane 35 tahun. Oh. Beta tak mau metol etok masuk gigi mungkin le. Lebih lancar. Oh. Ya. Aprianto. Aprianto baru salam hormat untuk Bu Bos. Oke, balik aja untuk Bu Bos le. Oke, di rumahnya Bapak Adi kah? Iya, betul. Rumahnya Bapak Adi. Hendrik Rantialo. Oke. Adi Basan Senta di mana? Di belakang Basarnas, kantor Basarnas. Oh, kumis Noko. Kumis Noko mari.
Oh, mangka turani na di ko, mangka si sondo mo te. Cenano boyo Boyo kita ko. marandang mo bayo. Marandang mo bayo eh. Pakai bambu ao, itu kampit iya Marsian Romi ao. Tak ada talang dulu, tidak ada bambu. Ada bambu tapi kecil. Ada bambu tapi untuk piong barak saja. Karena sering katanya bawa bibitnya dari kampung. Tapi begitu ditanam di sini, oh kena jadi kecil. Tidak tahu kenapa. Ataukah ada kayak yang punya bambu talang di sini yang sukses jadi besar. Adonia, papa kan berarti dekat tempat kami itu Om Pit. Salam dari Pasar Baru. Nanti ada waktu ke Pasar Baru jalan-jalan. Oke baik, terima kasih Adonia ya, nanti kita jalan-jalan ke Pasar Baru. Weh. Oh. Jadi apa dipakai kayu dipakai api ote? Ay tandai ko de sera ka butung te tu kai ko tiro. Der kay julu lo salong julu ko sama ina. Bapa mo tayo ko. Kayu duka, kayu apa ka? Pak Sobetan. Pak oh, Somel. Pak Somel. Oh iya. Tiro-tiro ko julu ko kanina apa na tek. Kayu. Dipasang sama tenda sama dia rapat ya doki, rapat keluarga apa kan ya. Oke guys, setelah peniru kopi dulu. Oke guys, kita hirup kopi modal teh. Kau perlu tahu zaman kudu baik les keluarga. Oke. Hah? Ini kopi. Oh iya. Lah menghirup kopi Miki. Tamane. Mati bego. Nah, berat tuh. Kopi Toraya. Sedikit di oh. Ya oke. Oke, banyak aja kan umpit weh. Banyak ajakan dari kawan-kawan ini. Oke, Martina Pawarangan. Oke, Doyo lama menyapa. Oke, baik. Joni Yamping, salam Samarinda. Oke, dari Samarinda. Joni Yamping, oke. Banyak di kampungku. Oh, Buddha di Mbadete. Oh, jadi banyak ya di Samarinda. Talang deh kalau di sini tidak ada katanya. Iya. Wah, sudah mau apa satu keluarga. Kunjungi satu persatu. Oke, nanti kita kunjungi satu persatu. Kalau ada yang ajak kita ke rumahnya jalan-jalan. Nah. Oh. Kapolio gelas na kila iyo si kepongki di pagi ni kilo. Pongki ya. Oh, kalau talang banyak di Angkasa, Jayapura Umpit. Oh. Di Angkasa. Oh, tidak besar juga ya? Besar untuk bambu Pak Piong. Main apa ke talang, udah juga yulat cepat ya. Nih, sari kikinya beli. Tuh nanti bang turun nali.
Ganyan itu agak lumayan. Pakai kursi itu. Yun, sama-sama sete. Marito. Ganyan. Kayaknya mereka. Yan na yung lakwarso, hadin na pa to. Hindi pa to sa Mangkaka, si Ano? Pano. To. Sabi tikipet, kaya ko ano, Papa ito yo, pisa ito yo. lakwarso. Arso. Tak ni siya gid ko baylan to ale. Di yan ni pito, di rica-rica pi tikidupi. Nandiyan, yung bata. Yung barra. Taruh kalau dulu itu awalnya sama lima to dito na taruh udah pira udah dito ah. Si Kondi kelihatan itu. Si Kondi itu ya? Dia si 20 deh. Oh, ini tuh yang dulu tuh tanggungnya. Tapi bagi talunya lah itu. Ini talu ya, yang ada di Maralap kan. Oke, Theo, Randukan Papua mana umpit? Ini di Sentani, Jayapura. Soalnya tadi kan katanya pasang tenda ya Luka. Iya, sama lah. Oh, ini sambil kopi dulu. Enggak ada siapa re. Sangat to ng palaki berang susuki. Ngapain? Mana tipala kamu Ipala kamu. Di orang tuh Sentani bagaimana saya di kota Jayapura. Oh, ambillah Jayapura, kota Jayapura lah aku le. 30 kilo. 30 kilo. Wah, nalaman no ya gitu. Sate ter ka diuli lah aku to. Yo. Iya, kurang lebih. Yo, dito kay Kapuan na Jokoya Koso, tapi nabalo Kapuan na 25 sa ato, sa lolo. Oh, daripada di mana may kampung, di pesawatan, di mana yun. Na sini orang na di Bado may sama yung. Yan na lang po ka. Kita po ka na di bawah mo may sama di pa pesawat do may na. Padahal niya kiba pa lekarakaman na timbo. Den ya di lipat na yan, lipake bulan siyang. Pakai bule tok ha persangan to. Balo-balo. Dente do ko ya le. Si Kapua dia na. Nasi dili kemarin mulai korek ke? Hah? Dapat saya nak politika lalu beres kau kota anak tu kan tu. Ini dia nih kantor Basarnas ini di depan ini. Oh, di belakangnya ini. Rumahnya Pak Syed Salino. Ini tarpal teh usak kagiran nih. Wah, mantap. Oh, ande, iya. Bura kepala apa satu kepala apa punti. Nom sakka. Bandingnya panas ya dulu. Supaya jangan panas, jangan layu. Tetap segar. Oh, ini tuh talang di mana di kampung di Pak Pesawat tuh mainnya. Oh. Suke. Di panituk. Oh, dia nong kumis ka. Iya, doyo, dona. Doni Vidya. Di balu ratu api yang pitu alai kan dan nala di balu kora. Rapat-rapat dulu.
Ompit di rumahnya Pak Pol. Iya betul ini hadonnya. Ya, untuk kalian bukayan na din tayo lalo di pasang. Kaya malik keruyurang ke wong ni. Ini supaya acara apa tuh bosku? Acara keluarga. Wah. Aprian tuh bareng buntu burakir kata do ditiro. Buntu burakir kada teh do. Olon teh do lah. Olon. Ini teh do susah ngolon nih. Ipar Joang. Ipar Jorang. Oh, markas tentara dulu teh, Bang. Ini tuh semua ngolon do ya. Ko. Gondol teh nah. Gondrong lah ko teh. Oh, sampai kamu teh gondrol na gondrong na. Oh. Bagus pemandangan di atas. Iya, kalau kita naik di atas mungkin bagus. Tapi mungkin kalau kita naik mungkin besok pagi baru tiba di atas ini kalau naik ini. Jauh sekali mungkin ini. Oh. Baik dia bang kita nak kita itu apa? 3, 2, oke, mantap. Oke, Titus Pairi. Bagus pemandangan itu di atas, bagus sekali. Ya. Pasang mau tenda. Oh. Oh. Emang dia baik pak lah kali. Mata dia masak, dia malas sulan teh. Angin masnya tulas week ile. Lagi pikipas. Ya oke lah guys, nanti talon depan tuh bayi kita live oh. Malas suki dulu bosku. Malas su. Ya tante, malas suki dulu Oh, sisa mana malas mengkasa. Lebih panas di sini. Panas sekali di sini. Susi Morowali teh rasanya. Tak ada kamu apa kemana ke Morowali pak tu mesusi itu. Oh. Nah budak duka pada adebu berterbangan dulu deh. Jadi ada mangi dituangin. Nah saboran tu debu deh. Ya oke lah nanti lagi guys. Just video topeko. Ya. Oke. Hutan. Kami budaya di tanah rumah kau le. Hutan 2 kayu. Kelor hutan 2 kayu. Hutang.